Partidu CNRT liuhusi Movimentu Progresista MOJERPRO kontra desizaun Partidu Fretilin kona-ba atu halo debate entre Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Bin Amudi Alkatiri ho Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba kazu ró Haksolok no fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália. Liuhusi konferénsia imprensa tersa-feira, loron 2 fulan Maiu tinan ne'e, portavós Lito da Costa Andrade informa, problema fronteira marítima entre Austrália ho Timor-Leste ne'e hetan ona legalidade desizaun konsiliatória Tribunál Arbitrajen liuhusi ONU iha tinan 2017. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Movimentu Progresista, Lito da Costa Andrade. Komunikadu imprensa. Povu doben asuwa'in ba Timor. Povu matan-moris nonai. Deklarasaun konjuntu. Movimentu Brigada Xanana, Movimentu Progresista, hamutuk ho movimentu síviku no polítiku sosiál, joven foin-sa'e sira, estudante no sidadaun sira hotu, ne'ebé depozita votus konfiansa ba Partidu CNRT iha eleisaun jerál parlamentár 21 de maio de 2023. Iha biban ida-ne'e hakarak hato'o perspetiva krítiku ba pedidu debate husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Alkatiri, atu debate ho Prezidente Partidu CNRT, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, kona-ba kazu ró Haksolok no fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália, ne'ebé hetan ona legalidade desizaun konsiliatória Tribunál Arbitrajen no Auténtiku husi ONU iha tinan 2017. Ita hotu hakru'uk hodi fó onra ba mártires libertasaun nasionál sira-nia mate, no fó respeitu tomak ba kombatente sira katak imi-nia dedikasaun no partisipasaun maka harii independénsia ba soberanu RDTL. Iha oportunidade krusiál ne'e, nu'udar joven no sidadaun, iha obrigasaun tomak atu buka hatene lia-loos istória, atu nune'e hodi bele kontinua defende prinsípiu luta-na'in sira ba lia-loos no direitu povu rai-na'in Timor, ba ita hotu nia interese, liuliu ba independénsia totál no kompletu. Timor-Leste nu'udar Estadu soberanu, ukun-an no adota prinsípiu Estadu Direitu, ne'ebé organiza an respeita ba legalidade sira ne'ebé mai husi lei. Depois de restaurasaun independénsia, Timor-Leste lakon ninia direitu delimitasaun fronteira marítima no terrestre, ne'ebé iha ona poténsia ba rekursu naturais, ne'ebé nu'udar identidade no orgullu ba povu rai-na'in tomak. Luta ba hatuur delimitasaun fronteira marítima nu'udar vontade no dedikasaun tomak ba defeza interese aas ba Estadu, hodi kontinua halo kompleta soberania RDTL, tuir definisaun iha Konstituisaun artigu 4, kona-ba territóriu iha parte terrestre, no zona marítima, no espasu aéreu. Asuwa'in rai-na'in Timor. Maun Boot Kay Rala Xanana prova ona ninia komandu ho matenek no sabedoria, hodi konsege luta hatuur hikas delimitasaun fronteira tasi ho Austrália, através prosesu dalan legál ne'ebé iha desizaun konsiliatória Tribunál Arbitrajen nian no autentikadu husi ONU iha tinan 2017. Delimitasaun definitiva ba fronteira marítima hanesan vitória komún ne'ebé merese ba povu timoroan na'in sira tenke orgullu no iha valór rekoñesimentu aas iha mundu, ne'ebé ita hotu nia Maun Boot Kay Rala Xanana oferese ona ba povu no nasaun. Maun Boot merese hetan respeitu no valorizasaun aas ba vitória ida-ne'e, tuir Konstituisaun artigu 11. Ami la konkorda no kontra ba ajitasaun polítika baratu ne'ebé lansa husi lideransa kuadrus no polítiku Partidu Fretilin perante komísiu kampaña eleitorál kontra fronteira marítima falsu. No kondena hahalok ne'e tanba desvaloriza povu timoroan na'in sira-nia direitu. Rua, kontra propaganda polítika baratu kona-ba asuntu debate fronteira marítima, tanba konsidera nu'udar hahalok traisaun ba soberania RDTL no viola prinsípiu Estadu Direitu, tanba asuntu refere iha ona desizaun finál husi tribunál no tratadu refere ratifikadu. Tolu, ami kondena ba hahalok iha leten. Relembra fali povu kona-ba istória nakukun ne'ebé iha tinan 2017, Partidu Fretilin vota kontra tratadu marítima, Partidu Fretilin kontra tratadu marítima. Agradese tebes ba partidu sira ne'ebé defende maka'as ratifikasaun ida-ne'e hodi salva identidade povu rai-na'in Timor ba ninia soberania tasi. Haat, ami konsidera katak líder polítiku ne'e la iha ona hanoin di'ak ba povu Timor rai-na'in no sustentabilidade nasaun, tanba hatudu ninia arrogante demasiadu, hodi la rekoñese fronteira marítima, signifika desvaloriza mós independénsia RDTL, no desrespeitu povu tomak ninia luta ba hatuur ukun-an. Hahalok sira-ne'e iha konkluzaun katak líder refere nunka terus no nunka kontribui ho seriedade ba interese nasaun. Lima, ami konsidera katak kestiona fronteira marítima hanesan parte ida husi polítika desmistifika Maun Boot Kay Rala Xanana ninia figura. Ami kondena katak desmistifika Maun Boot Kay Rala Xanana, desmistifika Maun Boot hanesan desmistifika herói mártires Nicolau Lobato ho sira-nia soldadu no povu tomak nia sakrifísiu ba rai Timor. Tanba Xanana, líder internasionál, no nu'udar komandante rezisténsia ne'ebé dedikasaun tomak ninia vida ba defende Estadu. Prova ona ita-nia restaurasaun independénsia, estabilidade, seguransa nasionál, infraestrutura, polítika públika, fronteira marítima, no seluk-seluk tan. Neen, Estadu RDTL nia na'in mak povu, no povu mak defeza no salvaguarda soberania RDTL, independente totál no ukun rasik an. Tanba ne'e hodi konsidera pedidu debate ne'e hanesan tentativa hodi sobu soberania fronteira marítima, hanesan mós sobu objetivu independénsia totál no kompletu. Hitu, responsabilidade morál ba polítiku ba Estadu, povu no nasaun. Ami konsidera indivíduu, entidades no partidu polítiku ne'ebé inisia pedidu debate ne'e hanesan traidór ba povu no nasaun RDTL. Ualu, ami mós lamenta ho deklarasaun asuntu debate ba rohan ksolok. Ne'e ami kondena katak la kontempu no viola segredu justisa, tanba kazu rohan ksolok iha faze investigasaun, nune'e atu debate karik hein notifikasaun husi tribunál. Sia, ami husu ba povu hotu atu hametin unidade hodi defende valór independénsia, no kontinua ninia prinsípiu liberta povu husi partisipasaun ativu iha dezenvolvimentu. 10, husu ba povu no joven timorense atu akompaña ho sériu kona-ba programa polítika iha kampaña, hodi deside no investe imi-nia votus ba partidu ne'ebé iha responsabilidade hodi lori dezenvolvimentu konkretu ba povu. Xanana husi povu, Xanana hamutuk ho povu, Xanana ba povu. Viva herói sira! Viva! Viva juventude! Viva! Viva ferik-katuas sira! Viva! Viva labarik sira! Viva! Viva traballadór no kamponés sira! Viva! Viva negosiante sira! Viva! Viva mestre no estudante sira! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Viva CNRT! Viva! Viva Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão! Viva! Dili, 2 de maio de 2023. Reportajen Selfiana Cat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.